Okay guys, in this session we discuss a new type of projectile motion, and that is a projectile motion from height to ground, or we also call it is projectile motion from a tower. If any object is thrown from some height, okay, up to this session we discuss only the object is thrown from the ground. If object is thrown from some height, then this type of motion is called a height to ground or projectile motion from a tower. It's exactly similar to this whatever we discussed in a previous one, but what is the difference between this? Okay, let's see. Suppose you consider this is the ground, and this is the tower. That is what? Tower. If any objects thrown from somewhere here, okay, at any direction, let's consider, suppose it's thrown with initial speed v0. Here also angle with the horizontal is considered theta. Then particle follows some path like this. Particle follows the path in this way. Okay, this is also parabolic path, but here we not applied this direct way. It is a range is supposed to be whatever we derive this equation. Here the maximum height is this one. It's different. So what we are considered here. So here also we consider this same situation along this one. What is this initial velocity? V0 cos theta. That is V0 x, and it is equal to what? Constant throughout the motion. So here also we use the same theory. This x direction, and this is the y direction. X direction v is equal to constant, and y direction a is equal to constant. Whatever this velocity along x direction is constant, and along y direction acceleration is constant. But which acceleration? Acceleration is equal to what? G. So when you consider this motion, then objects is moving in such a way. See, if you consider the vertical direction, then objects is means objects is thrown in a vertically with some velocity. V0 y is equal to V0 sin theta. So here we think like the objects is moving upward and coming back to the ground. Okay, so this height is same. So this height is what? Same. And along x direction, objects is only moving horizontally up to this point. So both these motions are again separate. You just apply this concept for y direction. You apply this concept of what? And constant accelerating motion. Along x direction, you apply the concept of constant velocity motion. Okay. So if this distance is supposed to be x, if this distance is what? X, then what is the x actually? So let's consider when this object is reached from here to here, how much time is required? That's called a time of flight. That's called a time of flight. Then x is equal to what? v0 x into time of flight. आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है. और y डायरेक्शन में आपको क्या करना है? Suppose consider this, wherever this object is thrown, this height is supposed to be h. Then you apply this concept, constant accelerating motion equation. Constant accelerating motion equation. Vy is equal to v0 y minus gt. As per our case, upward direction is positive, downward direction is negative. Okay, y minus y0 is equal to v0 yt minus 1/2 gt square. Y minus y0 is equal to v0 y plus vy upon 2 into t. Okay, and last equation, y minus y0 is equal to vy square minus v0 y square upon 2a, multiply here, so it's 2g minus 2g. Okay, 2a, but here it is minus 2g is denominator, but here not space, so I am multiplying it. So these are the equation of the constant accelerating motion along वाई डायरेक्शन. मतलब कि आपको अब ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे कब पहुंचेगा फाइंड करना है, तो कितना डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट माइनस है, तो वाई इस इक्वेशन में वाई माइनस वाई नॉट की जगह पे माइनस एच रख दो.
इस तरह से आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। मीन्स यू जस्ट अप्लाई द सेम कंसेप्ट ऑफ द मोशन whatever we discussed, but here we have not any fixed equation, because maybe objects is thrown horizontally, maybe objects is thrown at some angle. So here when we are not remember any equation, whenever this problem asking to us which is related to this type of concept, we apply this concept, okay. This is the very important case, and every time we apply this concept. Sometimes this type of questions is asking in this case, find the theta. So if consider, suppose objects is somewhere here, we don't know anywhere, so objects is moving along this direction with the velocity v. So if you want a theta, then take a component vx vy, and this angle is theta, then tan theta is equal to vy upon vx. Tan theta is equal to what? Vy upon vx. And what is vy? Vy is equal to v naught y minus gt. And what is vx? Vx never change here, it is always v naught x. So that is tan theta in this case, मतलब कि direction of motion. Tan theta means what? Direction of मोशन। आपको इस तरह के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप इस तरह से आप उसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। डायरेक्शन ऑफ मोशन इसे फाइंड करना है, एक्स इस तरह से, ऐसा नहीं बोला, कोई भी एक्स फाइंड करना है। सपोज आपको इतना एक्स चाहिए, तो फिर इसमें टाइम इतना ही लेना है, वी नॉट एक्स इंटू टी। अगर आपको पूरा डिस्टेंस चाहिए तो टाइम ऑफ फ्लाइट लेना है, ठीक है। टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड कैसे करना है? तो टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड होता है ओनली वाई डायरेक्शन से, एक्स डायरेक्शन से आप कभी टाइम ऑफ फ्लाइट नहीं फाइंड कर सकते। तो यहाँ से यहाँ तक का टाइम है, उसको टाइम ऑफ फ्लाइट बोलते हैं, ठीक है। ये तो इस तरह से आपको प्रोजेक्टाइल मोशन इसको आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो। सम इम्पोर्टेंट नोट्स है, हम यहाँ पे लिख देते हैं, चलो सम इम्पोर्टेंट नोट्स जो आपको प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करेगा, ठीक है। सपोज दैट इज अ टावर and height is what? h. Okay, you understand it properly. Here this objects is thrown in different directions, suppose in this direction, but its speed is same. The same objects is thrown with the same speed in a different direction. You understand properly? If the objects is thrown with the same speed from the same height but in a different direction, like this, in a different direction, what is the same here? Initial speed v naught and h is same in all cases. आप कोई भी केस काउंट करते हो तो all cases में क्या है? सेम रहेगा। तो फिर इस ऑब्जेक्ट से ग्राउंड पे कैसे आएगा? देखो ग्राउंड पे कैसे आएगा? ये ऑब्जेक्ट से सीधा आएगा, ये ऑब्जेक्ट से ऊपर जाके वापस ऐसे आएगा, ये ऑब्जेक्ट से ऐसे जाएगा, ये ऑब्जेक्ट से इस तरह से जाएगा, ठीक है। सो ऑल द ऑब्जेक्ट्स आर जस्ट लाइक दिस। कंसिडर दैट इज अ v1, दैट इज अ v2, हियर स्पीड इज v3, हियर स्पीड इज v4. So if v naught and h is same for all these cases, it means the speed of particle at the ground is must be the same. Speed of particle at ground is same, not velocity. I am talking about speed, okay. इसकी speed same होगी, velocity is different, velocity is different, okay, but speed same. speed मतलब magnitude of velocity, velocity की यहाँ पे direction different है, देखो, ठीक है। डायरेक्शन वेलोसिटी कैसे है? डिफरेंट। सो योर स्पीड इज सेम, वेलोसिटी इज डिफरेंट, टाइम ऑफ फ्लाइट इज ऑल्सो डिफरेंट, टाइम ऑफ फ्लाइट इज डिफरेंट फॉर ऑल दस केसेस, बट वन पैरामीटर इज सेम, एंड व्हाट इज दिस? स्पीड। आप ऑब्जेक्ट्स को किसी भी डायरेक्शन में थ्रो करते हो कोई सेम हाइट से, अगर इनिशियल स्पीड सेम है v नॉट, इट्स मीन्स ग्राउंड पे उसकी स्पीड सेम रहेगी। किसी भी डायरेक्शन में आप थ्रो कर सकते हो, अपवर्ड थ्रो करो, 45 पे थ्रो करो, 30 पे थ्रो करो, डाउनवर्ड भी थ्रो करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप ऐसे भी थ्रो करो सेम स्पीड से, तो फिर ऑब्जेक्ट्स जो है वो इस तरह से कुछ आएगा ग्राउंड पे,
v5. So all the speeds are same, you must be understand. Okay, that is a quite a helpful case. This type of questions were asked in examination. Okay, so all of you guys must be understand this concept. You can throw the objects, you just consider this situation. Okay, now second note, if you throw those objects, you throw the objects from some height, you must be understand it, from some height h, then how much horizontal distance covered, how much horizontal distance covered at the ground, it depends on the horizontal speed and time of flight. It depends on the horizontal speed and time of flight. Okay, if you throw any objects in any direction, so it's just reach at some point and cover some distance x, and cover some distance x, then this x is depends on horizontal speed or horizontal component of velocity and time of flight. Okay, now time of flight is depends only on vertical component, as we discussed in a previous session. Okay, so vertical component is suppose this one, v perpendicular or v vertical, vy and vx. Okay, so time of flight from this one, time of flight depends on the vertical component of velocity. ओके, सो मतलब कि इस तरह से आप सॉल्व कर दो. अगर टाइम ऑफ फ्लाइट किसी ऑब्जेक्ट्स के लिए सेम है, आप किसी ऑब्जेक्ट्स को थ्रो कर रहे हो, ठीक है, टाइम ऑफ फ्लाइट सेम है, मतलब कि वर्टिकल कंपोनेंट सेम होगा. आप इसे सोच सकते हो इस केस में, इफ टाइम ऑफ फ्लाइट इज सेम, इट्स मीन्स v नॉट y इज सेम इन ऑल केसेस. आप ऐसा समझ सकते हो. तो फिर v नॉट y सेम रहेगा तो फिर x किस पे डिपेंड करेगा? v नॉट y सेम मतलब टाइम ऑफ फ्लाइट से, तो x किस पे डिपेंड करेगा? ओनली हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी. जिसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी ज्यादा है वो उसका x ज्यादा मिलेगा, उसकी रेंज ज्यादा होगी. ठीक है, इन द सेम केस. ओके, सो इफ दिस वन इज सेम देन v नॉट y इज सेम एंड x इज increases, it means x is high for v नॉट x is high. अगर आप दो केस लेते हो तो दो केस में से v नॉट x इसमें ज्यादा रहेगा, उसमें x ज्यादा रहेगा, v नॉट x इसमें कम रहेगा, उसमें x कम रहेगा. ठीक है, तो आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं. So this is the one simple case which is for the projectile motion from height to ground, and here we are not remember any equation, anything, we just apply this equation of motion when we solve this problem. Okay, and let's start the solution of the problem. Before we start, you just note this in everything in your books, then after we are go to this next. Okay, note it. Okay guys, let me solve some example which is based on a projectile motion from height to ground. Illustration number 4.8 from the textbook. A hiker stands on a edge of a cliff of 490 meter above the ground and throw a stone horizontally with a speed 15 meter per second. So you consider this type of situation. So it is a cliff. Okay, how much is height? So height is equal to h is equal to 490 meter. Now here one person is standing and one stone is thrown horizontally. Stone is thrown horizontally with a speed 15 meter per second. So v naught is equal to 15 meter per second along x direction. So x horizontally like this. Okay, what is the meaning of this? It's vertical velocity v naught y is equal to what? 0. Because if this velocity inclined, then there is a two component. But if it is horizontal, means horizontal is velocity 15, vertical velocity 0. What is vertical acceleration? If you consider this situation, then vertical acceleration is equal to g in a downward direction like this. Okay.
neglecting the air resistance, find the time taken by the stone to reach the ground. ओके मतलब ए स्टोन इस तरह से आएगा कुछ ग्राउंड पे, तो फाइंड द टाइम. सो t इज इक्वल टू व्हाट, फर्स्ट केस. सो हमें क्या फाइंड करना है? सो फर्स्ट a, t इज इक्वल टू फाइंडिंग आउट. सेकेंड, द स्पीड एट विच दिस वन इज हिट्स द ग्राउंड, मतलब कि यहाँ पे स्पीड v है तो v इज इक्वल टू फाइंड. सो सेकेंड वन, प्रॉब्लम नंबर 2, v is equal to what? We have to find these two things and take g is equal to 9.8 meter per second square. Actually problem is very simple, so we have to find some data. So if you have to finding out the time, then you just consider this situation. Objects is moving from here to here, only vertical direction. So write down the given data for the vertical direction. So how we just write this given data in a vertical direction? V naught y is equal to 0. Consider its initial position is a 0 0. So y naught is equal to 0 as we know. Now how much height is covered? 490 meter, but downward direction, it means negative. You are moves from initial point to final point, it means negative direction. Negative means minus. So y is equal to minus h. T is equal to finding out acceleration is equal to what? Minus g, acceleration in y direction. So you just think one equation in which is all the data are present. Okay, so here we consider only vertical direction. Vertical direction. So which equation is helpful? So answer is what? Y minus y naught is equal to v naught y t plus 1/2 ay t square. Yes or no? So put the all values. Y naught is 0, v naught y is 0. So y is equal to minus h. So minus h is equal to 1/2. Ay is equal to minus g. So minus g into t square. Minus minus cancel out. Okay, so t is equal to what? Root 2h upon g. You can use this equation directly if you know. See, initial velocity like a free fall condition, and at that time we know time of flight from here to here. How much time is required? So root 2h कितना है? 490 upon g 98. Sorry, 9.8. 9.8. Multiply and divide by 10 in this numerator and denominator. So what is your answer? So 2 into 49 into 100, multiply by 10 upon divide by 10. See, I'm just multiply 10 here, so 4900, so multiply by 100, and 9.8 becomes 98. 49 into 98, 98 cancel out, under root 100. So answer is what? Under root 110. So t is equal to 10 seconds. Means this object is reached from here to here. How much time is this required? 10 seconds only. Okay, second one, what is the speed? So if you want a speed, then you here there's two speed. First one is vx, second one is vy. So how we just find the speed? So speed of object at the ground. So here two velocity vx and vy, and both are perpendicular to each other. Then how we write it? V is equal to under root vx square plus vy square. Yes or no? So what is vx? Horizontal velocity never change. It is what? 15 meter per second. So consider it's a equation number 1. Okay, so find the vx. So vx is equal to v naught x is equal to 15 meter per second. And what is vy? Vy is equal to v naught y plus ay into t. Yes or no? So put the whole value. What is vy? Vy is equal to v naught y 0 plus acceleration minus 10. Sorry, not minus 10, 9.8. So minus 9.8 into t. How much t? 10. So that's a 10. So vy is equal to minus 98 meter per second. This one. What is the meaning of minus? Minus means is downward. See,
it's downward. You just put this both this value here, so you get the velocity. V is equal to under root 15 square plus minus 98 square. You calculate this answer by yourself, meter per second. Okay, so this is our answer. Our calculation is in homework. So this problem is over now. Suppose sometime this type of question is also asking to you, how much horizontal distance is covered? So find x. Right now it's not our question, but suppose we write if you want x, then what are you doing here? So only use the horizontal motion. Okay, so additional note. What is this additional question? Find horizontal distance on ground. So what we are doing? So x is equal to v naught x into time. What is v naught x? 15, because it is constant velocity motion. So distance is equal to speed into time. But which speed? Horizontal speed. How much horizontal speed? 15. How much time is required? 10 seconds. So answer is what? X is equal to 15 multiplied by 10. So x is equal to 150 meter. Okay, this one. Sometimes this question is also asking to you another additional question. Question number 1, question number 2 in the same one. When this objects makes an 45-degree angle with the horizontal. Okay, so when theta is becomes 45-degree with horizontal. This is another question. ऐसा भी questions आपको पूछ सकते हैं. Okay, so first question additional and second question additional. So how we get this answer? When theta is equal to 45 degrees with horizontal. So consider any intermediate condition. Its velocity is this one. So here again two components, Vx and Vy. How much theta here? Is equal to 45. So use the tan theta concept. What is tan theta? So tan theta is equal to Vy upon Vx. Tan theta is equal to what? Vy upon Vx. With tan 45 कितना हुआ? 1. मतलब क्या हुआ कि Vx is equal to Vy. When this Vx becomes Vy, theta becomes 45 डिग्री. मतलब कि दोनों वेलोसिटी जब सेम होगी तब थीटा कितना हो जाएगा? 45 डिग्री. यहाँ पे रख दो दोनों की वैल्यू, तो आंसर क्या होगा? देखो Vx कितना होगा? V नॉट x. Vy कितना होगा? V नॉट y प्लस ay इंटू टी. यहाँ पे डाउनवर्ड है, हम यहाँ पे मैग्नीट्यूड ही काउंट करते हैं. सो टेक अ मैग्नीट्यूड ओनली. सो मोड एंड मोड. ओके, क्यों मोड? क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन डाउनवर्ड है इसलिए वो नेगेटिव आएगा. लेकिन वी वांट ओनली थीटा, सो वी जस्ट ओनली मैग्नीट्यूड. व्हाट इज वी नॉट एक्स? 15. सो आंसर क्या हो जाएगा? देखो 15 इज इक्वल टू वी नॉट वाई तो 0 हो गया प्लस ए वाई का मैग्नीट्यूड एक्चुअली -10 है, -g, बट मैग्नीट्यूड में क्या हो जाएगा? +10. सो 10 इंटू टी. सो टी हो जाएगा 1.5 सेकेंड. तो आप इस तरह से, मैंने 10 लिया, अभी यहाँ पे 9.8 है, बट समझने के लिए आप 10 ले लो, इजी रहेगा. ठीक है, तो 15 अपॉन 10 1.5 सेकेंड. आप इस तरह से ऐसा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो. ठीक है, यहाँ पे दो ही क्वेश्चन हमको पूछे थे, टी एंड वी फाइंड करो, ये एडिशनल है. समटाइम्स दिस क्वेश्चन मे बी आस्किंग इन एग्जामिनेशन. ओके, ऑल ऑफ यू गाइस नोट दिस प्रॉब्लम, देन आफ्टर वी आर गो टू दिस नेक्स्ट वन. नोट इट. Okay, let's see solve some additional example. Practice example number 1. At a height 80 meter, an aeroplane is moving with a speed 150 meter per second. Let's see, draw the figure here. Figure is not actually given. Okay, so we draw this figure. It is not given in a problem. It is a ground. At the height of 80 meter. So from this one, consider some height 80 meter from the ground. Aeroplane is moving with a speed 150 meter per second. So somewhere here it is a
consider it is a aeroplane moving with a speed 150 meter per second. So what is the speed? V naught is equal to 150 meter per second. A bomb is dropped means vertical velocity is 0. Okay, if you are moving inside the bus, if you are sitting inside the bus, if bus is moving with 10 meter per second, you are also moving with 10 meter per second. Okay, so bomb is actually present inside this one. Okay, यहाँ पे bomb है suppose. So what is this initial speed of the bomb? Same one. So V naught x is equal to 150 meter per second. But it is dropped. Dropped means what? Its vertical velocity is what? 0. यहाँ पे कोई vertical velocity नहीं होगी, ठीक है? Drop means vertical velocity is 0. At what distance from the target should the bomb will be dropped? Okay. So मतलब कि यहाँ पे कोई target है, suppose यहाँ पे टारगेट है, ठीक है? तो बॉम्ब को टारगेट से कितने डिस्टेंस पे ड्रॉप करना होगा कि जिससे बॉम्ब यहाँ पे फायर हो सके, ठीक है? तो फिर इसके हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, वर्टिकल, यहाँ से आपने ड्रॉप किया तो फिर बॉम्ब इस तरह से मूव करेगा टारगेट के लिए, ओके? और जैसे ही टारगेट से वो इस तरह से फायर होगा तो फिर टारगेट पे ऐसे जा सकता है. और टेक G इज इक्वल टू, हियर टेक G is equal to 10 meter per second square. So this type of questions is given to us. A very simple one. We have to finding out at what distance. मतलब कि अगर आप यहाँ से बॉम्ब को ड्रॉप करते हो तो फिर वो कितना डिस्टेंस होना चाहिए कि जैसे बॉम्ब टारगेट तक पहुंच सके. तो x अगर डिस्टेंस है तो x is equal to find out. This is our question. This is our question. Exactly similar to the first one. What in the first problem, the object is thrown horizontal. Here bomb is thrown horizontal with the speed 150 meter per second at a height 80 meter. Here bomb is actually released, but here already bomb having some speed. How much speed? 150 meter per second. So exactly similar to the first problem. Horizontal distance count करना है, तो how much horizontal distance? See, so horizontal डिस्टेंस x इज इक्वल टू v नॉट x इंटू t, पता ही है. तो फिर वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है? 0. तो दिस वर्टिकल मोशन इज लाइक अ फ्री फॉल. अगर ये हाइट आप मान लो कि h है, हाइट कितनी है? h. तो यहां से यहां तक पहुंचने में टाइम कितना लगता है? t सपोज. तो फिर यहां से हॉरिजॉन्टल में भी पहुंचने में टाइम कितना लगता है? t. ऑब्जेक्ट यहां से यहां जा रहा है, उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिस वेलोसिटी है. वेलोसिटी हो इसलिए ऑब्जेक्ट यहां से यहां जा रहा है. अगर ये वेलोसिटी नहीं है तो ऑब्जेक्ट सीधा ही नीचे आएगा, ठीक है? तो फिर वर्टिकल वेलोसिटी तो है ही नहीं यहाँ पे, तो फिर यहाँ से यहाँ टाइम ऑफ इस मोशन वर्टिकल इस कैसी है? फ्री फॉल. तो फ्री फॉल मोशन का अगर h हाइट डिस्टेंस है तो कवर करने में कितना टाइम लगता है? t. तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? x इज इक्वल टू v नॉट x इंटू रूट 2h अपॉन g. Okay, very well known equation. It's this vertical motion is like a free fall motion. यहाँ से यहाँ बॉम्ब जा रहा है, वो किसकी वजह से जा रहा है? क्योंकि यहाँ पे v नॉट x है, ठीक है? तो फिर वर्टिकल टाइम ऑफ फ्लाइट में v नॉट x कोई डिपेंडेंसी नहीं है, ठीक है? तो आप यहाँ पे वैल्यू रख दो. तो v नॉट x कितना रखना है? 150 रूट 2h कितना है? 80 अपॉन g कितना है? 10 लेना है. 10 0 0 cancel. 8 into 8 to the 16 under root 4. So 150 multiply by 4, 15 multiply by 4, 60 0 मीटर. सिंपल आंसर. मतलब कि बॉम्ब को 600 मीटर से ड्रॉप करना पड़ेगा. जब ये डिस्टेंस 600 मीटर रहेगा, वहां से अगर बॉम्ब को ड्रॉप किया तो फिर बॉम्ब यहाँ पे फायर होगा, ठीक है? इस क्वेश्चन है और सिंपल है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि t ये हो सकता है. Otherwise you are not able to solve this problem. Okay, all of you guys note this problem, then after we are go to this next one. Note it. Okay guys, practice example number 2, and this figure is given in a problem. An object is thrown horizontally from point A. So यहाँ से A पॉइंट से हॉरिजॉन्टली ऑब्जेक्ट्स को थ्रो किया है v स्पीड से, एंड हिट्स द ग्राउंड 3 सेकेंड लेटर एट अ b. मतलब ये ऑब्जेक्ट से यहाँ से b तक पहुँचने में कितना टाइम लगता है? t इज इक्वल टू
3 सेकेंड। 3 सेकेंड ऑब्जेक्ट्स वहाँ पे पहुँच जाता है। एंड फाइंड द इनिशियल वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट एंड टेक g इज इक्वल टू 10। g इज इक्वल टू 10 मीटर पर सेकेंड है, हमको फाइंड करना है v कितना है, मतलब कि इनिशियल स्पीड कितनी है। v इज इक्वल टू व्हाट? अ वेरी सिंपल प्रॉब्लम। सी, if you consider this situation, then here this v is what actually? v naught x. What about vertical velocity? v naught y is equal to 0. It means this is the free fall motion. अगर आप मान लो कि इसकी हाइट कितनी है h, टावर की हाइट कितनी ले लो h, तो फिर आंसर क्या होगा? देखो, व्हाट इज दिस टाइम? सो टाइम required to reach the ground. T is equal to what? Root 2h upon g. What is T? Root 2h upon g. So you just put this value. So 3, you take a square. You take a square on both sides. So T square is equal to 2h upon g. So from this, h is equal to 1/2 gt square. Put all values. 1/2 g means 10 रखना है, t कितना है 3 सेकेंड, तो उसका स्क्वायर करो 9, तो ये हो जाएगा 10 to 5, 5 9 जा 45. सो h इज इक्वल टू 45 मीटर। h कितना हो जाएगा? 45 मीटर, मतलब कि ये 45 है। यहाँ पे एंगल 30 डिग्री है, एंगल कितना है 30 डिग्री, तो आप ए फाइंड कर सकते हो, आप उसमें tan 30 ले लो। सो फ्रॉम फिगर tan 30 इज इक्वल टू अपोनेंट अपॉन एडजेसेंट, AC अपॉन CB, AC अपॉन CB। AC तो हाइट ही है, तो फिर CB क्या हो जाएगा? CB इज इक्वल टू AC, AC हाइट 45 अपॉन tan 30 1 अपॉन रूट 3। आंसर हो गया CB इज इक्वल टू, इसको x बोलते हैं ना हम, इस डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं? x, है ना। तो x कितना हो जाएगा इसमें से? फ्रॉम दिस x इज इक्वल टू CB, दिस रूट 3 इज इन डिनोमिनेटर, कम्स इन अ न्यूमरेटर। सो आंसर हो जाएगा, यहाँ पे लिखते हैं x इज इक्वल टू CB इज इक्वल टू 45 root 3 meter. But what we have to want? We want a v. So you just put value of x, x is equal to vt. Okay, so for our case, velocity, actually initial velocity v naught x is equal to v is equal, actually put x is equal to v naught x into t. So from this, what is v naught x? v, और क्या हो जाएगा? x अपॉन t हो जाएगा। x कितना है? 45 अपॉन रूट 3, सो 45 इंटू रूट 3 अपॉन t कितना है? 3 सेकेंड, सो t हुआ 3 सेकेंड। तो फिर v naught x क्या होगा? इसका कैंसल आउट करो तो 15 3 जा 45, सो आंसर हो गया 15 रूट 3 मीटर पर सेकेंड। तो मतलब ऑब्जेक्ट्स की इनिशियल वेलोसिटी इतनी होनी चाहिए, आप इस तरह से काउंट कर सकते हो। ओके, काफ़ी डिफरेंट प्रॉब्लम है, लेकिन यू जस्ट यूज द सेम थ्योरी वॉट एवर वी आर स्टडीड अप टू दिस वन। ओके, ऑल ऑफ यू गाइस नोट दिस प्रॉब्लम इन योर बुक्स, देन आफ्टर वी आर गो टू दिस नेक्स्ट वन, नोट इट। Okay guys, we solve some additional practice example which is theoretically based. Okay, and we solve first example number 1. Two particles are projected in air with a speed v naught at an angle theta 1 and theta 2. Both are acute, means both are less than 90 degree. Okay, it means theta 1 and theta 2 which is less than 90 degree, both are acute, and initial speed for this both same, so v naught 1 is equal to v naught 2 is equal to v naught. This type of case is given to us. Now to the horizontal, if the maximum height reached by the first particle is greater than the second particle, मतलब कि इस टाइप के कोई फिगर देख लो आप, मान लो कि ऐसे कोई फिगर है, so this first particle is thrown
with the speed v naught. Okay, and what is this angle actually? This angle is equal to theta 1, and second part, it's moving like this, it's moving suppose like this. Okay, we don't know any path, you just draw the any path, and the second one is move throw with the speed, same speed, but it's thrown in such a way so that its maximum height is less than, means first particle maximum height is greater than the second particle. It means this type of situation. Consider this second particle is thrown at theta 2. We don't know which one is higher, which one is lesser. Okay, so we are not drawing this figure. First we solve this. So what is the given? Maximum height reached by the first particle is greater than the second particle. So another condition is given to us, h1 is greater than h2. h1 is greater than h2. So we have to find this, means we select the correct statements. Number of statements are given. Statements number 1, theta 1 greater than theta 2. Statements number 2, time of flight greater than time of flight 2. Statement number C, r1 greater than r2, means the number of statements are given to us. Okay, 1, 2 and 3. Out of this we select the correct one. Out of this we select the correct one. So this relation is given to us, height 1 greater than height 2, height 1 greater than height 2. So it's a motion, it's a thrown from a ground, so ground to ground projectile motion. So what is the theory of a ground to ground projectile motion? Ground to ground projectile motion. What is the height? Here h1 greater than h2. It means you put this value, v naught square sine square theta 1 upon 2g greater than v naught square sine square theta 2 upon 2g, because v naught is same. So if anything is cancelled, then cancel it. So from this, sine square theta 1 greater than sine square theta 2, as we know in the first course, sine 0 0 and sine 91, it means theta increases, sine increases. So meaning is what? Theta 1 greater than theta 2. It means first one is correct, this one is what? करेक्ट. मतलब ऐसी कुछ फिगर है कि देखो यहाँ पे फर्स्ट पार्टिकल है, यहाँ पे सेकेंड पार्टिकल है, तो इसकी मैक्सिमम हाइट सपोज h2 है और इसकी मैक्सिमम हाइट सपोज h1 है. ऐसा हो सकता है, ठीक है. तो फिर थीटा 1 ग्रेटर देन थीटा 2 हो जाएगा इस तरह से. सेकेंड वन, टाइम ऑफ फ्लाइट ग्रेटर देन टाइम ऑफ फ्लाइट. Time of flight greater than, means first time of flight greater than second time of flight. So if you just put this value theta 1 greater than theta 2, then what about time of flight? So time of flight t1 is equal to, we just find this both this value, 2v naught sin theta 1 upon g, and t2 is equal to 2v naught sin theta 2 upon g. हियर साइन थीटा 1 ग्रेटर देन साइन थीटा 2, मतलब कि यहाँ पे ये तो कांस्टेंट ही है 2v नॉट अपॉन जी, 2v नॉट अपॉन जी. तो फिर साइन थीटा 1 ग्रेटर देन साइन थीटा 2 है, तो फिर t1 ग्रेटर देन t2 हो जाएगा. तो इस इक्वेशन पर से आप क्या लिख सकते हो? फ्रॉम दिस t1 ग्रेटर देन t2, मतलब सेकेंड भी कैसा हुआ? करेक्ट. ओके, थर्ड पे चलते. r1 ग्रेटर देन r2, r1 greater than r2, both are acute, means less than 90. तो अगर इसका कॉम्बिनेशन ऐसा हो सकता है, सपोज कि आप थीटा 1 और थीटा 2 इस तरह से चूज करो कि थीटा 1 प्लस थीटा 2 बिकम्स 90 डिग्री. अगर आप ऐसे चूज करते हो कोई भी एंगल, क्योंकि उसमें वैल्यू नहीं दी हुई, आप ऐसे थीटा दोनों चूज करो, थीटा 1 प्लस थीटा 2 कितना हो जाए? 90 डिग्री. और इनिशियल स्पीड तो सेम ही है, v नॉट is the same. So this is the condition of same range. So in this case r1 becomes r2. अगर ऐसा है तो मतलब ये ट्रू हो सकता है नहीं. अगर इसके सिवाय कोई कंडीशन है तो मे बी ये पॉसिबल है, लेकिन इट इज नॉट 100% करेक्ट. ओके, मीन्स इफ दिस टाइप ऑफ केस इज गिवन, देन r1 and r2 both are same. It means this one is wrong, incorrect for us. Okay, it is not correct for us. Why? Because this type of situation is possible. So maybe r1 is equal to r2 also possible, maybe r1 greater than r2 is also possible. Everything is possible. It depends on situation. It depends on situation. आप ऐसा सोचो. चलो मैं एक फिगर बना के देता हूँ. ऑब्जेक्ट्स 1 इस तरह से थ्रो किया
तो फिर इसकी मोशन कुछ ऐसी होगी, ओके। और ऑब्जेक्ट्स 2 इस तरह से थ्रो किया, देखो ऐसा भी पॉसिबल है, मतलब R1 लेस देन R2 भी हो सकता है, R1 ग्रेटर देन R2 भी हो सकता है, R1 इज इक्वल टू R2 भी हो सकता है, ओके। इट्स डिपेंड्स ऑन द सिलेक्शन ऑफ अ वैल्यू ऑफ दिस बोथ दिस थीटा. It depends on a selection of this value of this both theta, okay. So this third one is what wrong for us, okay. All of you guys note this example in your books, then after we are go to this next one. Note it. Okay guys, let's come to this next example. Example number 2. A boy traveling in an open car, moving on the level road with a constant speed. So this type of situation is given. Let's see. Suppose it is a level road, okay. Here the car is somewhere here, consider, and it is open car. So let's consider this open car, suppose like this, okay. It's moving with a constant speed. Consider it's moving with a v0 along horizontal direction, and boy is standing on the car. So boy is standing on the car like this, and boy tosses ball vertically up in the air and it sketch back. So मतलब कि यहाँ से बॉय के पास कोई बॉल है, उसको वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में किसी स्पीड से, मतलब आप इसको v0x मान लो, आप इसको v0y मान लो, v0y से अपवर्ड थ्रो कर रहा है, ओके, एंड इट स्केच बैक. सो आफ्टर सम टाइम इट्स अगेन कम्स इन बैक इनटू द हैंड. So sketch the motion of the ball as it's observed by the ball standing on the footpath. So one another boy is standing on the footpath somewhere here. Let's consider. That's another boy standing on the footpath. Then this object, how this object is moving if it is seen by this person. If it is seen by this person. So when this ball is thrown vertically upward direction, this ball having this speed also again, this v0y, suppose this ball, consider this speed is supposed to be v1 and consider this speed is supposed to be v2, means the car is moving with the speed v1 and ball is thrown upward with the speed v2. Then this ball having also this velocity, because this boy is standing in the car is moving, boy is moving, ball is also moving. So all this moving in a horizontal direction with the speed v0. It means ball having the two velocity v1 and v2 like this, okay. So if it is thrown into the air, this motion is a horizontal. After throwing this ball in upward direction, there is some acceleration in a downward direction. A is equal to what? G. So this motion is exactly similar to the projectile motion like this. See, if you consider this situation, then this is a ball having a two velocity. First one is v1, second one is v2. First one is v1, second one is v2. So this ball is moving with some net velocity v, and its path is like this. If you see from the ground, if you see this path from the ground, then path shape is what? Parabolic. So this motion is exactly similar to the projectile motion. This motion is same as projectile motion if it is seen from the ground. You understand it properly. If it is seen from the ground by this boy, then this ball is moving in this way, okay. So horizontal motion is a constant velocity motion, vertical motion is a constant acceleration motion, okay. So this motion is same as a projectile motion if it is seen from the ground, okay. After time of flight, this object say this ball is again comes here, okay, and this car is again comes here. Why? Because this ball is moving horizontally with the speed v1, car is also moving with horizontally with the speed v1. मतलब दोनों ही v1 स्पीड से मूव कर रहे हैं, दोनों ही v1 स्पीड से कैसे कर रहे हैं? मूव कर रहे हैं. तो फिर कार भी यहाँ पे पहुंच जाएगी ऐसे,
तो फॉर बॉल है और बॉय के अगेन बॉय उसको कैच कर लेगा इस तरह से, ठीक है. बट इफ इट सीन फ्रॉम हियर, नाउ यू अंडरस्टैंड सम अनदर कांसेप्ट. दिस इज आवर आंसर. व्हाट इज दिस पाथ? Parabolic. If it is seen from the ground. But another questions you somewhere asked to you, if this objects which is which is sitting in the car, if this boy is observe this motion, then how what is this path? अगर ए बॉय है वो इसके मोशन को ऑब्जर्व कर रहा है तो फिर पाथ क्या होगा? इस बॉय को तो ऐसा ही लगेगा कि बॉल ऊपर गया और वापस नीचे है, क्योंकि दोनों की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी सेम ही है. मतलब उसको ऐसा लगेगा नहीं कि बॉल हॉरिजॉन्टल में जा रहा है, उसको ऐसा लगेगा बॉल वर्टिकल में जा रहा है और वापस आ रहा है, ठीक है. सो इफ दिस बॉय मिस इन द इनसाइड द कार, लेट्स सी गिव्स अस सम नेम, द बॉय 1 एंड दिस इज बॉय 2. सो इफ मोशन इज same as if it is seen from the ground, it means boy 2. ये अपना क्वेश्चन है. नाउ एडिशनल वन, if boy 2 observe the motion of a ball. If boy 2 observe the motion of this ball, then it is same as objects moving vertical direction upward and coming back. Okay, same as gravity motion. Means motion under gravity. Same as motion under ग्रेविटी. क्यों? क्योंकि दोनों की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी सेम ही है. उसको ऐसा लगेगा नहीं कि बॉल हॉरिजॉन्टल में जा रहा है, क्योंकि वो भी हॉरिजॉन्टल में जा रहा है. वो दोनों ही साथ में चलेंगे तो ऐसा लगेगा. देखो ऐसे यहाँ पे बॉल है, सपोज आप ऐसे मान लो कि यहाँ पे बॉल है ऐसे, ठीक है. तो यहाँ पे बॉय है तो दोनों को ऐसा लगे, देखो ये ऐसा मोशन होगी. ओके, तो फिर दोनों साथ में हॉरिजॉन्टल में जा रहा है तो फिर इसको तो ऐसा लगेगा बॉल ऊपर जा रहा है वापिस नीचे आ रहा है. तो इस मोशन को क्या बोलते हैं? मोशन अंडर ग्रेविटी. इट्स एडिशनल वन. इफ इट इज ऑब्जर्व फ्रॉम इनसाइड द कार, बट इफ इट इज ऑब्जर्व फ्रॉम द ग्राउंड, दिस पाथ इज व्हाट? Parabolic. Okay, so this is the one theoretical question. All of you guys note this one in your books, then after we are go to this next one. Note it.